ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯀꯨꯞ ꯈꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯍꯨꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯔꯥ? ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯁꯔꯛꯀꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩꯒꯤ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖ ꯐꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯨꯐꯦꯠ ꯀꯥꯐꯦꯠ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯇꯤꯌꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯊꯥꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ 18ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯔꯥ ꯅꯨꯖꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ? ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯡꯊꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯁꯕꯥꯟꯅꯤ, ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯏꯃꯨ ꯃꯨ, ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯅ ꯆꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯐꯅꯦꯛ ꯀꯧꯇꯛ ꯁꯦꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯡꯌꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯇꯥꯕ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯤ꯫ ꯐꯤꯖꯤ ꯃꯆꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯎ ꯁꯥꯔꯤ, ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯚꯥꯞ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩ ꯈꯨꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯨꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏꯅꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯦ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯖꯤꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯡꯊꯣꯡ ꯀꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯅ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯍꯛꯆꯤꯛ ꯂꯥꯡꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯠꯂꯝꯕ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯤꯖꯤ ꯐꯤꯅꯥ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯞꯊꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯄ ꯍꯧꯏ, ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯟꯅꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯊꯜꯂꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯤꯖꯤ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯇꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯤ꯫
mami sami uriba saktam aduna khutlam toina laknaduna kaurakpagum phauhallari nganba leisingdo pulap haijilakte amamam lauduna khawon saduna yariba phijiduda thadai mikup ado loihaningde haibagi mawungni leisingdo hapna haire nam khangjage haina mikup asida hairaklabadi ikai khangdaba taradra mingthol adu kijai haina lotsinduna hankrabadi aidi onthokna ningam loidori karamba bu khangani thoglakliba bikap anina aibu aruba phibam amada thambiri aidi laibak thibini laibak thibi haiba mingthol amasu leiraboi ming oina mingaunaba amuk phawba tajadri aigidi maduna mingau oijari wakatluba tauda taram lausinjaduna mapok simagi mingauni khanna yajakrabani jaina puba wahai makta takbiri changjakragi aibu warobiganu nupido khongkap ama ani thangdokpa haurakpaga nganba taha haire lei hapa wat hauri nupido amuk changsile paukhum pirakadoboi ningluri adubu phijida yariba leisingdo pulap makhutna kotlaga nganbagi khubakta khujok thanna thamlami hoi mai hairamdana prap changkhri kauduna khamluba sungamdi masana tauribadu karino su khangdi mikup ama ani tumin lepi nganba kona thangda thongal adu landuna thoglakle makhutta singarai duti adumak pairi Sunil leirakta mabu thiduna leirami nganba naksilakpa ubada Bishnu kaw angaw thadokpuga chap hek manaida hoi mai hairamdana kadaidanu mangluriduna aidi yum hankraboi ningduna khoidausi onthokna saugatlurin lapna chatpa sunatta sida inaknakna lei adubu khanghau uhaudana chit hekta lithoki heloina chelurabro kamdawano chelure heloi maming thondabi aman nangi sidi wa amani aishu asum khaliban ithanta aigise wa ama oiren heloi adu maya pubini maru yamna lei nanthoke ngamde budhi mamba wanga kaliyuk asidadi lai tin kanagi saroi ngaroi mibu kinarabani taibang miyoi basingi saktina pumnamak namthakre matang sida heloi mingthol marumda lotli basina kana aigi wakhalgi rajada maning makha tamna sakti leina palibe heloi hari loiredana nasagi samaraja heloi gi khutta sinakraba wafam asi yam luri atai loina thamkhraga nakhota yomlibaduna kari kitta hukke piro nganba khangnok nok thorai singarai ni haba yaba nati oho mayam pullibadagi lithoklaga singarai khuluribanine singarai makhongdi heloi thokpham oiramle ngaikho nangi ngasaidagi wahai khuding yebriba heloi ase ai yamna khangninglakle kadaidan aibu puro la ai khangdaba sukyamak yadre Sunil chathakhige tawbado nganba makhut namana thuna phare noksu nokningla e nokhi tawraduna ita ngaiko kaidoge aina phagi tawbani awoibra aidi ichingchingnari senglabani ado nangna thoglaklibasi likol loi horabro loide nungan phau sana dawribani nang udabaduda thirakpan aidi talle yumda halasido ngasaina khangkhre nangna adu hairakdani haibasu lao halasi marup anido mayum lomda halakle nganbana adumna koithokluba mamaibe masaki mapukning khara yang thokchai mirak tinba chanalon khangba haurakle khanna
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯟꯕꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯂꯦꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯣ, ꯁꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯩꯍꯦꯛꯇꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯂꯨꯏ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ, ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯀꯨꯟꯗꯣꯔꯩ ꯀꯜꯂꯛꯆꯕꯤ ꯑꯩꯅ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯀꯠꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯋꯥꯀꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯍꯪ ꯆꯥꯝꯃ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯑꯣꯠꯂꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯏ, ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯏ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯔꯕꯤ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯕꯥꯟ ꯌꯥꯏꯕꯨꯕꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯏ꯫ ꯎꯄꯟꯌꯥꯁ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯔꯨꯔꯦ, ꯀꯕꯤꯇꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯕꯤ꯫ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯊꯥꯃꯝꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯇꯤꯃꯨꯔꯇꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯊꯟꯇꯒꯤ ꯔꯥꯖ꯭ꯌ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ, ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯞꯁꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯨꯅ, ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯎꯔꯕꯁꯤ ꯃꯦꯅꯀꯥ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯉꯥꯜꯂꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯛꯂꯕ ꯂꯥꯀꯥꯅꯨꯡꯗ, ꯗꯨꯔꯕ ꯇꯔꯥꯒꯨꯝ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥꯒꯨꯝ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯤꯖꯦꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯁꯨꯅꯤꯜꯒ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯏ, ꯂꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯪꯒ꯭ꯔꯦꯖ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯇꯨꯔꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯚꯥꯔꯣꯠ ꯅꯤꯡꯇꯝꯕ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯔꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯅꯤ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯤꯡꯇꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩ, ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯏ꯫ ꯏꯪ 1948ꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯁꯤꯐꯣꯏ ꯃꯨꯇꯤꯅꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯇꯝ ꯂꯥꯟꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯆꯍꯤ 7 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝ꯫ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯏꯇꯥꯎ, ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯤ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯜ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯝꯂꯨꯒꯦ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯕꯥꯕꯨ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯝꯈꯥꯗ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯜꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗꯣ? ꯐꯪꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ, ꯂꯥꯜꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯗꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯤꯖꯩꯀꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯤꯟꯕꯗ ꯌꯥꯎꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯤ 100ꯃꯨꯛ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ꯫ ꯊꯧꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯥꯡꯕ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯅ
khungkap ama wangna thariba phan apakpaduda leptuna wafam kaya takli. Bom taraklaga kum tawbagi matangda sangna tawba, B-shapeda tawba, U mawungda kona tawba asina chingba. Lal manungda miyambu nachungdanaba wafam kaya amasu thamli. Mayam ilang-lang lalgi warina amasu ataba akhangba puthokna duna sanay. Khara makhaidi hainari. Subhash Chandra haibado Singapore yaukhre hairi. Lanmi tengol sagatuna asomda lakdawri. Khongjom Lal-dagi hendawribra. Kari wanoda khuraton. Khongjom Lal haidudi kheba chingda khak soknabani. Aikhoi somda yaurakpa natteda. Adudi awalan-gum sathi dawribra. Awalan-dagishu henba yai. Vishnu laibag ase tumgadawri. Meeting loibaga thoglakli. Busy-di makok ngawi haiduna lambelda ngaihak lepi. Sunil na lengyan lawthokduna humai humi. Yamna ngawrabro nupa macha. Aina poraga chatsiro. Mitpangba ngamdre ta Sunil. Ngasai lakpadadi karisu tawba natte. Kari hainadaba thengnaruraba jano. Wado haina angangdo masa paiduna yengi. Kari chasilure nupa macha. Busy kapli haire. Ahal amana pirakpa mithai akhaba ama charure. Nangdi karomdagi hochindana charuriba. Ngasai miyam tinbadudani. Nachin sengna tengthoktrabadi phararoine. Wado haiba nangdringai. Busy jagiba pumba handore. Masado pumchok thakre. Sunil na thangduna anakpa yum amada pusili. Yumgi mi kauduna ising kita piyu haina nizay. Laibag na asum tho'u tambanara. Jagat ki mapu mahagna sem ki balila oibanara. Matang na matamna oyu haidana thokhalibara. Kumu ising puthoraktuna lali. Ngan bana thuna yangna thum haptuna ising semlaga angangdubu tenghalli. Oba yabo othokhalli. Kona thangda khara pharaklabada angang ado mangol machida phak tharaga ngaihak hiphalli. Kamdawrino onthongna sathikhrene. Chachingkribado masada chanadaba ama oikhre adunani. Sunil sor sangna hondokladuna. Nang yaurambana phabani aikhoinagadi khangba natre. Dr. Babu na kallabani. Nganba wa khumba nangdringai kumuna tapna hanglai. Kana ibungi oirabano ibungo hoy. Turil wangmadagi ni ine meeting yawba lakjaban. Oho ibungo asina doctor oire ko. Mani darbar member samkha ibungo lukhoi sanagi macha. Nganba marak thattuna. Itaw karino nangna panghaida haidrasu yaba wafamda. Hekta panthoki itaw leiton sida tongduna leire. Somda aniduna wa makha tanaribado kumu changde. Magi makokta hojik leiribadi darbar member lukhoi sanagi machani haibadudani. Munna yengi mit yeng choi thokta. Busy na handokpada nganbagi phurit khara chotkrabani. Kumu tanjadu lawduna hairei. Ibungogi phuritsu itai angangsingda sudok chamthokhangi hangoigadra. Ine yaranida asum leijarasan. Nungaideda itaw lambialsu phana sangna chattawri ngaihaktan suda sapon yaudrasu ising achambana chamthokpa phai. Sunilgi hek maraida upai leita phurit kurta adu lokthokduna sakhida pirai. Sakhi machada imung changduna sinai. Machanupi chanu lembi laklibasing aduda thongjin marumdagi haifet yengi. Adum khangli sakpham yengrudrabasu khonjel aduda. Ahingduda singarai khonduna makhutta amamamta thadarakhiba nupa aduni. Chanu mapandi thoklakte
ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯇꯩꯕ ꯃꯆꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯀꯪꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ 이주 ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯥꯡꯈꯣꯛꯇ ꯐꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯤꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯜꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯤ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯔꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯣ ꯍꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯏ꯫ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯃꯅꯥ 3-4 ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ꯫ ꯇꯍꯥ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯏꯔꯤ: ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯀꯦꯟꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯖꯅ ꯅꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯈꯨꯟꯒꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯤꯖꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯈꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯇꯣꯟꯅꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯔꯛ, ꯑꯅꯤꯔꯛ, 3ꯂꯛ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯒꯥꯔꯩ ꯑꯃ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯊꯦꯠꯆꯤꯜꯂꯤ ꯏꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯅ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇ ꯃꯊꯟꯅꯇ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯔꯥꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ꯫